ni mentuneta madhu phanda chuning ripina pini nikai long first lo nang phan nang chuning ri athema nikai long first lo nang phan nikai pen nang pang bode jipu ka phere ahong lo ni kroi lo ni sike chok chelo please ni phane phong nang dia de tha anpar ke mentuneta nang long nang chibo hong helo dape mentuneta nang phanning nang poi gelo pini pen ke lasik lampu kupi manang kar nikai long ni nang phan kemang sondo pi please pen ni kemang sondo ang pati kuk de nang chini ne det bon ni nang phan ko alo ni nang kang hon nang phanang par ke ni ngaduk nang pi pelo nikai do dikle nang phan se nang ching hon wer arjutha nang phan se nang pulo mentunita mane phan ukang pen isia relationship phan payano de re ateke bangso pir thelong munit akang hun kelong je phan ikayar jon nang kok ti